Está bien vergas. Es como te fuiste de filo, güey. Yo cuando pasé los volví para todas no los vi, güey, y me fui de filo, güey. No, ahí estábamos, güey. Era aventármela. Pero todo bien. Ya. Pizarro, güey. Ah, la verga. ¿Era por allá o qué? Para allá. ¿Se atoró o qué? A ver, deténla un poquito, güey.
allá esta madre, ¿verdad? ¿Dónde te aventó? Yo pienso que... No, sí se divide porque por acá ya no se ve que vas para allá, güey. Estamos pues, dale. Ahorita que ya va la mitad. Aparte ya está bien, ¿verdad? Eso, mira. Esa de morrillo. Enmayados. Enmayados. Agarra las dos, güey. Un artista. Mira, hasta la roquita arriba. Muy bien hecho. Después que le aportes otra vez. Sí, güey. No mames, a eso se quedaron. Sí, ves, ¿cómo ves? ¿Te molesta? Sí. Qué bien. Eso pretendíamos, güey. Bien culo, güey. No, pues sí se ve perrón. Hasta me marea, güey.
Y ya se me ponché ese, mira. No, pues yo me quedé con más pila, carnal. ¿Por qué vueltas a verme? Por culo. Esta. Luego los trapos, ¿quieres pasar los trapos? Sí, güey. Ah, güey.